Idi uno na nangal daw kas masasao iti daan at tulag iti pakasaritaan ninwi. Takas mabasa iti umuna iti may kadwa a Pedro 1 iti 20 nga kas kinunana nga awan nga umuna nga amuinyo daytoy nga urayan niya iti padto iti surat awan kuma iti may dumduma iti panakay pataros na. So nga iti kabsat awan kuma iti may dumduma iti panakay pataros na gapo di kitoy asasao nailanad iti surat taydi nasukir daydi unanangal daw kastamot lang itatta. So nga da tayo itatta nga mga mo iti kinapudno kadagit sorsorat iti kay papanan na mabasa iti Matthew 24 iti 39 ket di da naawatan agingga iti ay iti layos ket inyayos na ida amin kastanto iti yaay iti anak iti tao. So di kita kakabsat kas ibagbagana anay lanad. Iso nga idi nga ibagbagada nga umay iti layos kastami iti tatta. Dayjay nga inaramid adaong ninwi. Isungot lang di gitoy linaon iti Biblia nga kas ibagbagana masasao. Saan nga inaramid ninwi nga gapulaeng iti makita abanag nga ibagbagada nga nakaisalakanan. Nupudno kumaanay salakan da adada kumay itatapay laeng ket walumot akararwa tinay salakan kas ibagbagana. Tadi kitoy apamaneknek mabasa iti muna a Pedro 3 iti 20. Dagitoy nga nasukir daydi unana nga aldaw. Idi agor uray iti atigdog iti anos iti Dios kas kadagiti aldaw ninwi. Idi insagaran na didaong iso iti pakaisalakanan kadagiti basit gapo iti danom kayat nasa uwen 8 akararwa. So di kita ti pamanek na kakabsat nga 8 akararwa idi tinaisalakan. Saan nga si babagi nga kas makita laeng no di ket dayjay espiritu da iso tinaisalakan nga nagturong sa dilani. So di kita kapsat kas adda atanda apamaneknek. Takas kinunana di kiti apamaneknek iti daan atulag mabasa iti Isaias 30 iti 28. Ken iti anges iso iti kas maysa alayos. Gayam lagi anges na kas maysa alayos. Kas iti maysa nga palagi palawag panagsao iso di kita kapsat ibagbagana nga nalayos da idi tahanda nga dineng gisuna gapo iti palagi palawag na iti lokot iti pagbasaan. So di kita kapsat kas na espirituan apalawag ibagbagana anay lanad ditoy. Adanunen na ititenged amang gasagas kadagiti nasyon iti kasagasan na iti panakarba ket iti preno amang paalilaw addanto iti ngiwat kadagiti tattao. So nga nagad-adu di kiti mga alilaw laeng ken managulbud iti nakairwaman dalaeng dagiti banag laeng makita. No di ko iti bagbagana kas na espirituan apalawag. Isu nga klabsat
digitoy na idumduma iti kay papanan na. So dawaten tayo kinapo Diyos iti nananay apan nakaawat iso digitoy kas ibagbagana. Iso nga kapsat iso digitoy iti masasao adaong gapo iti sao apakay salakanan iti kararwa iti tao so di kita. So nga kapsat digitoy usigan nyo amon nyo iti umiso ken urnusen digitoy akay papanan digitoy asorsorat nga nagtaod iti Dios so digitoy katagyaman na iti Dios Ama manakawaling sa amin. Amen.